Kanjeng Nabi nggih biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, wong sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditara-tara itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang ngundang Mustafa, ngundang jenggot, ana sing ngundang sapa mesti jeneng dhisik iku? Budiono Sugianto sapa? Dia jenenge artis dhisik gaul deh. Nama dulu milenial terus dibaptis nih. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng pundi? Madinah. Terus ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafadzkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'ayil muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhura. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak ngelukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan. Orang lain salah, kita pasti benar. Itu jenis Abdul Nafsi. Di sini disebut Abdul Ghadab apa? Abdul Ghadab. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal. Jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, nggak apa-apa. Sehingga pilpres ini nggak seru. Terus baru ujuk-ujuk di presiden nanya, wah itu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ora wis hok fitnah gak jelas. Sak kiai ini melok. Itu kan parah. Lho kula mbek jenengan takoni apik sampean sampai kula sowan teng mriki lho sampean arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lungguh ning dhuwure sing sirahe Mustafa pas sak sikilku iso wae. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbak pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Buktinya apa, Pak? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Ini giling-gilingan aku cek sopan. Nunggu ya sederajat. Lalu soal takdir aku semulan itu takdir. Saja nih soalnya dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nak ke wani. Nak ramwani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pacare. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar iku ning lawang ning jaba omah. Saking kepingine tawadhu. Dan Nabi enggak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyek mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priyayi. Kayak khas wong awam. Jadi bardahar itu drijine dikelemuti. Terus tisune nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Ngisore dengkule bahasa Arabe sak apa? Apa? Kental ya? Wah, iku cara kowe kiai sin to ora? Ayo jawab. Sini kene sing jubahan ayo jawab. Kowe coba diundang bupati terus mangan mbok klamuti drijimu ayo isen gak? Ayo jawab. Oh isen Kang. Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh isen Kak Mustafa isen ki RT padahal. Mbok darani kedung sangan koyo ora tahu mangan mesti kakean perhitungan. Malah bawa warak barang nek diundang bupati mangan swidi itu. Gaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya enggak boleh, sahabat memaksa bawa ya enggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing dhe barang ku pantes sing nggawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin blojo ning pasar. Kadang belanja arang-arang juga gratisan. Itu gak akhlaknya Nabi blas. Akhlaknya rojo itu. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu atau seminggu mesti terseteng pasar. Mbak anak-anakku loh. Selain niat hiburan, jadi wong awam itu enak. Kalau kecelok kitab biasa teng pasar. Biasa bisu-bisuan mbek kanca-kanca biasa santai wae. Giling-gilingan nak kita awam wah. Tapi ke joni ro aku takobal wa minkum takobal ya kare. Dan itu unik. Uniknya tadi,
Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awan nyifati Nabi niku wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar piye gitu. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Bangkune ra di santri tapi blonjo dhewe. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya koyo umume wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Berarti Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak wong awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule urung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngrespone ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan, sarapan. Mboten enten ya Rasul. Idzan asumi aku tak poso. Ya santai aja rilah. Kowe ta nyanyi. Gak ngregani wong lanang. Lah kok padha rego. Ora ono nabi kelakone koyo kowe niku ora ono. Mulane kira dadi nabi, dadi kiai ora. Dadi nabi itu luar biasa. Terus nabi ku ya rileks, misale wis niat poso sunat lho syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 iku Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idzan uftir, ya sudah aku ra sida poso. Ya rilek ora kok sok religius, istiqomah dalail. Ini ora ono nabi ngono ku ora ono. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Wes susah kriminal-kriminal iki. Diajari milih sing nguntungno. Aku wis ora kelakuan abdun nafsi wa abdul hawa ya kabeh iki. Iki sing abdul tenan piro? Piro sing abdul tenan. Piro? Oh, ngaco yo. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdihi. Kowe ora iso muni ngene. Lah aku ora abduh, kabeh wong ora abduh. Jare sapa kowe? Abduh tenan ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe yo Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saiki iki ngono jawabane. Ayo jawab sitok. Ayo jawab sitok. Kowe misale ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Dadi pas mlebokno ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling iku? Jawab. Ya saking takwa pangeran mlebokno ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nekno pine Allahu Akbar sing ndredeg nangis melayune masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam mlebu swarga saiki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jago tenang, khusuk lah mas. Nak sing ra khusuk karuan mas, sing kowe mas. Apa kowe misalnya ATM bolak-balik sonadan iku tetep mbok terusno apa melayu? Kan terus. Zaman sahabat ora ono ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wa darul ba'idza nudiali sholati yaumil jum'ati fas'au ila dzikri wa darul ba'. Darul ba' maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Transaksi. Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal. Itu satu-satunya asetem ya ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel saja nih, paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno apa mbok terusno? Kira-kira. Kabeh tak sengaja ngono kabeh kelakuane. Subhanallah, tak ulang pirang tahun, pancet. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, biar-biar kok tadi ulmal loh. Tapi ojo terusno. Ben guling-gilingan orang lakoni ara'aita manittakhadha ilahahu hawa. Mulane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top. Top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat.
Saya ulang lagi, tentu pengiran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pengiran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pengiran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Ora kok terus kowe protes. Ya ora mungkin Gus sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Bocah ngaji ra khatam ini iki. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan, itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan duniawi. Lah kelakuan cek ngono to kira.